Ɣaa ɛlɔ̱ŋ, jɛn ta̱a̱ mi di̱i̱t bi naŋ, bɛ jakä ku ciɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th tɔt ɛlɔ̱ŋ. Banɛ tok, ba wä tɔɔc bä lo̱l lät yɔk run waŋ. Nɛnɛ. So go̱o̱rä ni ɣöö derɛ tekɛ turnout mi tɔt, derɛ te ni ti dee ben. Nɛnɛ. So can go̱o̱rä bä time di naŋ. Please di video mɛ di share. Thank you. Banɛ tok gua̱a̱th tɔt. Kɛ nhiam dee la tɛ lɔc, cɛ dee cɔal a Michael Gaa Cɔk Cɔk. Yɛn nɛy diaal in ci ben kä la in cɛ la tɛ lɔc. Min bakä lany kɛ jɛ, December 15th. Ala ɣöö bɛ ben kɛ Tuesday. Ɛ jɛn bɛ kä live, go̱o̱rɛ jɛn ɣöö nɛnɛ dee yɛn diaal remind. December 15, mi ɛ ram ɛ dɔ̱ŋ ciɛ Parwec. Ɛ jɛn cäŋ ɛ nak ɛ Nuäärɛ kä Jubɛ. Pay wärɛ cäŋ ɛ 15 kɛ 2013. So kɛ ɣöö inɔ, ɛ memorials mi la kɔn a lät every year. Jɛ ruɔ̱n ɛn bärɔwdiɛn ni ɣöö banɛ la̱t. Min go̱o̱r ɣöö dee kulɛ ben kä live kɛ jɛ ɛn dee na remind kɛ jɛ ɛ wunɛ nɛ. Banɛ ɛn wän wal ni mɛ bɛ tekɛ dääk kɛ run tin wen kä tin la lat jɛ kiɛ lat la lat jɛ ni wen. Canɛ bi mey gäk. But banɛ lat kɛ lat mi tekɛ dääk kɛ lat la lat jɛ ni wen kä. Ni wen kä la kɔn diaal nyuur gua̱a̱th kɛl. Ni in tekɛ Midwest kä United States la kɛn wä gua̱a̱th kɛl. Southern State la kɛn wä gua̱a̱th kɛl. Inɔ bä kä East Coast. Mi luni wen ɛnɛ. Kɛ ɣöö ci piny tekɛ juey. Lat in banɛ lätdɛ bi nɛy ti jɛ lat wi̱i̱diɛn. Inɔ ɛn ɛ city bi nɛy ti jɛ lat kä citydiɛn. Kä statediɛn cɛ ji̱ Minnesota. Bi kɛn a lat kä city nikiɛn ci kɛn mi nyuur kɛɛl bä inɔ bä kä Iowa, Nebraska, Tennessee, Georgia, California, Utah, South Dakota, Alaska, mɛni wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn tin kan mention, Arizona, wäk wi̱i̱ tin kɔ̱ŋ, mɛni Seattle. Luɔn ɣöö nɛnɛ min banɛ lat kɛ jɛ gööli ɛ ɣöö ci piny cɛ tekɛ juey. Kɛ juey cɛ rɔɔdɛ rep cɛ tekɛ restriction ni ti ŋuan. Ɛn ɣöö ca ci nɛy ti ŋuan cikɛ bi nyuur gua̱a̱th kɛl. So cäŋ ɛmɔ Sunday ɛ bee ɔ jɛn banɛ lat kɛ jɛ mɔ kɛ ɣöö pɛn kä Tuesday kiɛ kä rɛw lätni kä juɔk. Canɛ bi luäŋ kɛ lätni. Banɛ, sorry. Banɛ lat gööli. Kä banɛ lat kɛ Sunday. So kɛ ɣöö inɔnɔ Sunday bi nɛy tin la pal kä city ɛmɔ kiɛ wec lɛ yɛn a pal thi̱n luaak Kuɔthdun. Bia rɔ mat kɛ pastorun kɛ other organization tin tekɛ kɔn ni wen kä. So bia candle kun bia kä light up. Cäŋ ɛmɔ cop pär wec mi ŋi̱ci mëë jiɛkɛ ca lät kä kɔn. Ɛn raan bɛ go̱r ni wen ɛn ɛ bi cäŋ ɛmɔ bɛ tim. So ba lat kɛ Sunday. Bi kɛn all leaders, church leaders, kɛ Nuer community leaders bikɛ rɔɔdiɛn mat. Nɛy ti tɔt ti da̱a̱ wec ma tɔnä mi ku feel like dee yɛ luäŋ kɛ lätni, please. Ɔn ɛn wen ɛnɛ bi social distancing bi use. Kä bi make sure ɛn wen ɛnɛ kɛ nɛy ti bi wä thi̱n tɔnä bikɛ mask bi kɛn a lath kiɛ min la kum naath thukkiɛn. Kɛ ɣöö inɔ December 15 canɛ bi cancel ni jɛ, but banɛ social distancing kiɛ plan in ca lar ni wä ba lat kɛ jɛ, wä in ba lat kɛ jɛ kä state ni diaal banɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä banɛ restriction la orders tin ca kam kɔn kua̱r state ni tin la governors, banɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö tëëkɛ restriction ti ca lɛl in ɣöö dɔ̱ŋ ci nɛy da̱ŋ wäl dee nyuur gua̱a̱th kɛl. Inɔ kɛ ɣöö inɔnɔ mi wä yɛn wä gua̱a̱th kɛl kua make sure ni wen ɛn ca rɔ moc kɛ mask. Kä dee nɛ dhiec kiɛ nɛ wäl kä rɔɔdiɛn kɛn dee lat tɔ̱nä. Inɔ mi ŋuan yɛn cieŋ bä dee yɛn a lat cieŋ yɛn daan dhiec mi thiek yɛn kiɛ ji̱n yɛn a gaatku. Min di̱t ni jɛn ɛ ɣöö banɛ nyoth ɛn ɣöö nɛnɛ kɛn kɔn a pa̱r wec. Bi candle bi light up kɛ gua̱a̱th mi ciɛ thaa bäkɛl kiɛ thaa bärɔw wä kä thaa bädäk. Banɛ lat kɛ jɛ a ku wänɛ kä thaa wärɛw bä. Dee yɛ lat kɛ jɛ. Ɣöö banɛ nɛ kɔn diaal banɛ kɛ tim. Gaat kɔn dee ca näk. Mɛnɛ gaat kɔn dee ca ben luc. Ce̱tkɛ mëë ti wän mi ci dɔ̱ŋ Samuel. Kɛ nɛy ti diaal tɔ̱nä banɛ kɛ tim ŋäny cäŋ mɔ kä banɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Tëëkɛ mi ci jiɛk nɛy mi ci nɛy bä mɛ i̱ pa̱r wec. Nɔmɔ jɛn in dee lat thi̱n. Min rɛwdɛ, ti kɔn kä offering ti lɔ kɔn ka thöp kɛn cäŋ ɛmɔ. Offering tɔ̱nä, mi lɔ kɔn ka thöp kɛ jɛ nyuɔ̱th lat kä ɣöö nɛnɛ ti nɛ kɔn tekɛ cuckä. Ci kɔn bi la̱t ni jɛ la cäŋ mi pɛr kɔn kɛ jɛ baaŋ. Banɛ lɛl la cäŋ mi ci kɔn a go̱r ni ɣöö nɛnɛ banɛ lät kɛ jɛ. Kɛ ɣöö banɛ lät kɛ jɛ. Banɛ dollar, banɛ kɛ yuɔr piny. Mi canɛ kɛ jek, ba kɛ kam gaat tin tekɛ UNMISS. Jɛn lat la lat kɛ kɛn run. So kɛ jɛn plan diɛn kä ŋot ɛ thi̱n mɛn cien tämɛ. Mëë thaar, lat ɛ ca lat ɛ mëë thaar. Lon ɣöö ca UNMISS kä Jubɛ, UNMISS ni da̱ŋ rɛw. PC1 kɛnɛ PC3, PC2 or 3, either way. Ca kɛ jäk yio̱w. Ca Malakal ca jäk yio̱w. Ca Nuɛɛri tëë te Bor ca kɛ jäk yio̱w. Ca kɛm Bentiu ca jäk yio̱w. Lon ɣöö kɛn kɛm ni da̱ŋ dhieec. Ɛ kɛn dee ci nɛy lät kɛ kɛ thaar. Kä lat in jak yio̱w kɛ jɛ. Wa kam ni kɛ gaat tin la yieen kɛ bi̱i̱ mi ca̱r kɛ yan wi̱diɛn kɛ bi̱i̱ mi Bor. Kɛ bi̱i̱ mi Lual. Nyo̱o̱n mi wen ɛnɛ pɛrɛ kɛ kɛn cäŋ mɔ. A jɛn lat in la lat jɛ. So banɛ ŋot kɛ mi lät kɔnɛ. Any leaders, kɔn leader i̱ diaal. Nuer community leaders kɛn diaal from grassroot a wanɛ kä national levels. Bikɛ tekɛ $25 bi kɛn ɛ yuɔr piny. Luɔni ɣöö nɛnɛ a lat mi bi kɛn ɛ lat. Kä member kɛn diaal in family bɛ tekɛ $10. Mi ji̱n family ji̱n yɛn ciek du bia tekɛ $10. Mi ji̱n wut ji̱n kä ruaadu bi tekɛ $10. Mi ji̱n ciek bä ji̱n kä ruaadu bi tekɛ $10. So family kɛnɛ single pɛr kɛn inɔnɔ. So sorry, cakɛ decide ni wä ba lat inɔnɔ. Wat ikɔn diaal kɛ luaŋ. Ciɛ mandatory. Ala wä nɛnɛ mi ciɛ go̱r is okay. Mi nhɔk yɛ ɛn ɣöö bi te di mat kä ɣöö nɛnɛ banɛ gaat kɔn tin la memorial ma lät. Banɛ kɛ moc kɛ pi̱w ti bi kɛn kɛ math, lɛ kɛn kɛ wa math kɛ Christmas. Kɛ ɣöö lɛ cäŋ ɛmɔ la bɛlɛ kɛ ɣöö kä kɔn yio̱w kä kɔn kɛ lɛ thol. So ba kɛ wa lät kɛ kɛ Christmas. This year bakɛ lät kɛ ji̱ duël kuthni tin te kä UNMISS. Luɔn ɣöö kɛ kɛn irin bi lät kɛ ni ɛn walɛ. Bakɛ make sure bɔn cakɛ Nuer Christian Network cakɛ involve ku ba part of it. You know, kɔn leader diaal, many church leader, ti kɔn kɛ $25. Ciɛ mandatory. Ala ɣöö ɛ caran ni ɣöö mi ci nhɔk ni ɣöö nɛnɛ bi nyuak kɛ radadiɛn kiɛ bi mucdu in ci Kuoth ɛ ka̱mi, bi mat kɛn yɛn radadiɛn kɛ ɣöö bi ram mi näk buɔthɛ bi luäk ram mi cuc mɛ dɔ̱ŋ dee wäl wä jek. Bi gaat ɛ tɔ̱ni bikɛ pi̱w bi kɛn wä math kɛn cäŋ ɛmɔ. Mi nyuth kɔn ɛ ɣöö nɛnɛ lat in lät yɛn ɛ very important. Kä lat in lät yɛn ɛn ɣöö nɛnɛ cia nɛɛkɔn gua̱n lenikun, man lenikun, manikun, gua̱nikun, gua̱ndɔɔŋnikun, mandɔɔŋnikun, guɔ̱ɔ̱rkun. Tëë ci jiɛɛn kɛ cäŋ ɛ 15 kä pay 12, 2013, kɛn yɛn kɛ pa̱r wec. Ɛn nɔmɔ a jɛn lat in lät kɔn ɛ jɛ. So banɛ generation banɛ kɛ encourage in ɣöö nɛmɛ ciɛ mi ba pa̱r wec kä cua yɛ pa̱r wec. Ɛ mi ba lat ni cäŋ. Ɛn jɛn ɛmɔ a lat ɛmɔ a jɛn in ba lat. Mɛn dɔ̱diɛn banɛ te kɛ duɔl kɛ Saturday ɛ bi ɛ general meeting mi banɛ lat kɛ telephone. Ba phonedɛ ba jɛ kä raar kä ba na nyɔk mi kuan a rɔ many kɛ Friday. Inɔ ɛn ɣöö nɛnɛ number in bi duɔl kɛ na ba jɛ kä raar, ba jɛ kä kua̱r state ba jɛ kä church leaders. Kɛ ɣöö bi kɛn ɛ wä nyɔk kɛ thöpni kɛ ɣöö bi number ɔmɔ bi wä jek thi̱n. Mi cäŋ ba phone number kɛ jɛ kä raar ca code ca bi jɛ kä raar. So kɛ ɣöö mi lon ni Nuɛɛrä kä rɔɔdiɛn ci ram mi bi na ben nyuɔn kiɛ bi na bi lät kä ti jiäk jɛ bi ben rɛc thi̱n. Bi ben ni Nuɛɛrä thi̱n ɛ duŋ Nuɛɛrä diaal. Yɛn Nuɛɛrä diaal bia ben thi̱n. Inɔ yɛn Nuɛɛrä ni te kä United States. Lon ɣöö banɛ duɔl kɛn cäŋ ɛmɔ ɛ general meeting. Kä agenda kɛl thi̱n ɛ duŋ gan kɔn ɛ canɛ lat ni kɛ summer ɛ ci wä duɔl ɛ canɛ duɔl resolution dɛ min ca jek ɛ leadership Nuer community kä tëë ci gaat kɛ lat. Ba kɛ wä lat kɛn cäŋ ɛmɔ kä tëë kɛ kɔ̱kiɛn ni ti bi kɔn kɛ wä lat banɛ ta̱a̱ tëë kä Nuɛɛri banɛ wä discuss kä US in guɔmɛ a wä ni piny. Mɛn la rɔɔdɛ kä Junub in tämɛ kiɛ kä South Sudan kɛ tëk Nuɛɛri bi Nuɛɛri tëk di gɔaa in tämɛ kiɛ jiäkɛ. Tɔ̱tɔ̱ni banɛ cär kɔn diaal banɛ wä lath gua̱a̱th kɛl. Yɛn leader diaal kä Nuäär go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ dee yɛn diaal ben. Ɛ tämɛ ni kä payamni kä bumɛni kä county ni kä four Nuer section. Mɛni church leaders yɛn diaal Nuer Christian Network, mɛni union ni kun. So bia ben kɛn cäŋ ɛmɔ ɛ Saturday ɛ bee yɔ yɛn banɛ lat kɛ jɛ mɔ. Jɛn Saturday ba, coming Saturday. Lon ɣöö jɛn banɛ lat kɛ jɛ mɔ. Ba time ba jɛ kä raar mi wä leadership mi wee wä nyuur kɛ time mɔ bi gɔaa kɛ kɔn. Nɔ ba jakä ɣöö ba jɛ kä raar, kä bi yɛn diaal a aware kɛ jɛ. Nɔmɔ jɛn in dee lar kɛ kui̱c mɔ. Min dɔ̱diɛn dee ra dee yɛ remind yɛn Nuɛr in te kä United States kɛ kui̱ membership Nuer community. Membership Nuer community yio̱w 5 kɛ pay. Yio̱w di jɛn ba kɛl kɛ ruɔ̱ɔ̱n. Kä ram mi single, lon ɣöö tëëkɛ yio̱w ti 240. Ti family tëëkɛ kɛ yio̱w ti 480. Dee tëëkɛ nɛy ti dee la̱t tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ. Ti ci raan yio̱o̱kɛ yuɔr piny kɛɛl at once. Kɛ ɣöö nhɔkɛ jɛn ɣöö nɛnɛ ba member ci dun a ŋuan yio̱o̱ni. Kɛ ɛ ɣöö nɛnɛ bɛ make sure ɛn ɣöö nɛnɛ unity dan bɛ buɔ̱m. Kɛn ɣöö bi unity dan buɔ̱m ti banɛ la̱t. Nɔ ce̱tkɛ ɛn tämɛ ti gaat kɔn i̱ cuc. Nɔ ce̱tkɛ gaat Nuɛr ɛn cuc ɛn tämɛ kɛ UNMISS. Gaat Nuɛr ɛn cuc, tin gaŋ kɛ tëk Nuɛrä ni ɣöö bi ro̱l Nuɛrä ca na bi yak. Ce̱tkɛ gaat tin gaŋ kɛ Nuɛr in tämɛ jɔw Jubɛ kä wec cɔal i̱ Moroto. Dee yɛ guic in ɣöö nɛy rin kɔn ti kɛ kɛ gɔl ti kɛn kɛ gaat. Kɛ cikɛ rɔ sacrifice in ɣöö ci raan mi nyuur gɔɔl ci mɛ nyuɔr gɔɔl ɛmɛn tämɛ. Bi raan cieŋ ni ji̱ juɔl bi ti ji̱ juaacni. Kɛn ta̱a̱du ji̱ juaacni min bi ti thi̱n kɛ jɛ. Ɛ ɣöö gaŋ ni Nuɛri ci nhökdu kɛ rɛy juaacni kä ci thildu kɛ gua̱a̱th nyuurä. Kɛ ɣöö inɔ mi ci Nuɛri, mi cikɛ tetdiɛn mat. Banɛ ram mi ci rɔ sacrifice mi thom ni tëkdɛ. Banɛ contribution dan banɛ la̱th thi̱n ɛn ɣöö nɛnɛ banɛ luäk, banɛ support. Inɔ ciɛ ɣän ɛn tämɛ thilɛ rɛy juaacni mi ta̱a̱ thi̱n. Mi dhal yio̱w ti 244 mi dhal kɛnä. Kä wut mi cɔal i̱ Mabiɛ Gar kɛnɛ Wäl Col. Tekɛ rɛy juaacni kɛ run da̱ŋ bärɔw. Kɛ ɣöö bikɛ wec Nuäärä gaŋ. Kä dhal yio̱w ti 244 kɛ ruɔ̱ɔ̱n. Kä ci raan tëkdɛ thöp kɛ ruɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mɛ ɣöö kɛ ni̱n ti 60, ni̱n ti 600, ni̱n ti 365. A ɣöö bɛ kä thuk in diaal. Bɛ ɣöö kä ruɔ̱n dɔ̱diɛn ciɛ lar jɛn lar a Kuoth kɛ ɣöö kuɛn ɛ jɛ ram kuɛn in kɛ. Sacrifice mɔ di̱tɛ. So yɛn Nuäärä banɛ ŋa̱c in ɣöö nɛnɛ unity ɛ unity kɛ lat jɛ. So go̱o̱rä jɛ in ɣöö nɛnɛ nɛy diaal tin ciɛ nhɔk in ɣöö bikɛ te kä unity Nuäärä. Yurɛ membership di piny. Mëë dan ci ciek mi cɔal i̱ Nyɛ Kɔŋ Makuɛc cu membership di cuɛ kɔn yuɔr piny. Yio̱w di 240 yio̱w kɛ yuɔr piny kɛ̈ɛ̈c. Cu yio̱w ti 100 yio̱w kɛ yuɔr piny la contribution. Tëëkɛ conference mɛn mi latkɛ. Yio̱w ti 340 cu gɔ̱r kɛ kɛ check. Kä cua lat ɛ ciek mi cɔal i̱ Nyandic Bi Cok Rɛth. Cu pɛk ni ciekdɛ cuɛ yɔ̱tdɛ kɛ cɛ jiök nɛnɛ yuɔrɛ membership dä piny kɔnɛ cɔwdä kɛ yio̱w ti 480. Kä cu yio̱w ti 150 cu kɛ nyɔk mat thi̱n ti läthɛ kä contribution ni latkɛ, kä gaat lɔ kä tëë ci jäpɛ kɛ nak piny. Luɔt ni ɣöö ala ciɛkdɛ kɛɛliw cɛ thip. Kɛ jɛn cäŋ ɛmɔ. Luɔt ni ɣöö yio̱w ti 653 cuɛ kɛ ka̱m raar. Kɛ cäŋ kɛl cɛ lɛl kɛ leleni. Kuɛ la nhök mi ni̱ndi. Ɛn ɣöö nhɔk dhɔriɛn kɛ nhök mɔ. Ti diaal a commitment kɛnɛ nhök. Mi ti kɛ commitment bi dhɔrun bi lɛ ti kä. Mi ti kɛ lɔc nhökä bi nyuaak bi mi tɔɔt mi tekɛ ji̱ ci nyiŋku bi buɔn. A tɔɔt ɛmɔ mi ci nyuak. Ɛn ɣöö bi nyuak raan bi duni bi thip jɛ. Ci dun wa ŋuan ŋuani. But a blessing kä Kuoth ni ɣöö nɛnɛ ji̱n bi nyuak kɛn raan ram mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r. So ɛn i̱ yɛn mi keni membership di yuɔr piny. Wä make sure bi membership di yuɔr piny. Kä ɛn tɛmdä bɛ thuɔ̱k ɛn walɛ. Mi wee wä thuɔ̱k ɛn walɛ. Nɛy tin bi bööt kiɛ nɛy tin bi ɛ guäl. Ram mi la member yɛn diaal nɛy diaal tin lɛt. Cakɛ gɔ̱a̱r piny in diaal ta̱a̱ kɛ computer. Cakɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Cäŋ dɔ̱diɛn kɛ kɛ nɛy tin bin ba cɔl ni ba lar ci lat Nuɛrä lat kiɛ lɛt kiɛ nhɔk unity Nuɛrä. Ji̱ ram mi tɔ̱ɔ̱c duëël mɔ bi lat la tuɔk cäŋ dɔ̱diɛn. Mi wee tekɛ meeting mi lat kɛ ci bi te thi̱n, ci bi ruac thi̱n, ci bi ben rɛc. Kɛ ɣöö ji̱n kui̱ci gɔɔy meeting kädan, kui̱ci gɔɔy unity kädan. So kɛ ɣöö inɔ ɛn i̱ yɛn kua rɔɔdun registered. Membership a yɔr kɛ piny. Ca lat kä ti nyin ŋuan. Kua̱r state ni ka thi̱n thɔl kɛ na. But mi ci jek ɛn ɣöö nɛnɛ bia ram kɛl bi unity Nuɛrä nɛmɛ bi a support bi lat. But banɛ tekɛ condition. Condition ɛmɔ banɛ thop ɛn ɣöö nɛnɛ mi nhɔk ɣöö nɛnɛ bi tekɛ unity Nuɛrä bi dhil lɛt mi lo̱k lat. Thɔkɛ bi te duëëlu. Mi wee te canɛ rɔ moc kɛ condition, canɛ rɔ bi nhɔk. Kä canɛ nyin kɔn bi la̱t. Ɛn jɛɛn ɛmɔ. Min dɔ̱diɛn ɛ ɣöö nɛnɛ ɛn raan a lɛ la̱tdɛ. Mi ji̱ Nuäär mi tɛɛr ko̱r, tɛɛr ko̱r. Mi ji̱ Nuäär mi thol contribution kɛ ɣöö bi ram mi näk buɔth ɛ luäk. Yuɔrɛ kɛ Nuäär community. Nuäärä politician lat politic ɛ bä kɛ ɣöö nɛnɛ kɛ kɔn ji̱ malä kɔn Nuäärä. Gɔaa kɛ ji̱. Latdɛ nɔmɔ. Ram mi lɛ latdɛ. Ɛn jɛ ni dee lar nɔmɔ. Min dɔ̱diɛn bä yɛ update very soon kɛ kui̱ gan kɔn tin te kä Libya ti ca kɛp dhɔl da̱ŋ rɛw. Lar gat mi cɔal i̱ Yum Diŋ Biɛl lar jɛ tɛth lɔaac contribution in cɛ lɛl. Kɛnɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn tin ci contribution lat. Overall lar yɛn donors tin ci yio̱w donate lar yɛ tɛth lɔaac. Ci kɔn thiak kɛ ɣöö banɛ tekɛ good news, but liɛp ni jɛ mɛn mi ci gua̱a̱th ɛ ben. Dhɔl bakɛ luny. Ɛnɔ ɛn mi wa dhɔl mi wakɛ wä luny. Ba yɛ notify ni ɣöö ca dhɔl luny ci yio̱w diaal cikɛ cop. Ɛn tämɛ ci duɔth yio̱w ti tɔt. Kä bikɛ cop kä nɛy tin ci dhɔl kɛp. So jɛn ɛmɔ jɛn dee nyɔk mɛ lar yɛ mɔ. Palɛ rɔɔdun piny ce̱tkɛ mëë ci yɛn a lat. Ɛn ɣöö nɛnɛ ba lat ɛmɔ ba lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mɛ mi bi kɔn diaal ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ safe. So ɛn ɛ jɛn in dee lar yɛ. Ɛn ɛ bia niɛn kɛ mal Kuɔth. Yɛn Nuɛrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw. Kä mi nhɔk yɛ di sign December 15 di yɛ lath kä profile lu temporarily. Kɛ gua̱a̱th tɔt kɛ di yɛ nyoth ni ɣöö nɛnɛ ti pɛrkä. Njɛn ɛmɔ ɛn ɛ December 15, 2013. Cuanɛ pär wi̱c cäŋ mi jiääk mi ca kɔn lät kä ti jiäk kɛ jɛ. Ɛn raan cɛ watdɛ cɛ bath thi̱n. Ca Nuɛɛrä ti ŋuan ca kɛ näk. Ca Nuɛɛr jakä cam raan. Ca Nuɛɛr jakä tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ man. Ca raan jakä näk ɛ gatdɛ. Ca raan waŋ duëël. Ti jiɛn tɔ̱tɔ̱ni ca kɛ la̱t. Ca Nuɛɛrä ti ŋuan ti ki̱ni ti jiɛn da̱ŋ rɛw. Ca kɛ kuny pul kɛl mi ka̱n mëë la̱t. Ca tok kɛ kɔn kä Junub ɛmɔ ɛn ɣöö ba na kuny pul kɛl. Kä ɣöö bi raan tɔ̱ɔ̱c kɛ man, raan bi raan ri̱ŋdä man cam. Ca kɛ lät kä kɔn. Cɛn jiök ni yɛn ɣöö nɛnɛ wanɛ ko̱o̱r, but latdä ni ɣöö nɛnɛ ɛn i̱ cuanɛ pär wec. Kɛ ɣöö mi ca ji̱ lät kä mi jiääk cu pär wec. Ti kɔn kɛ nyuɛn mi tɔt kɔn Nuɛɛrä. Kɛ ɣöö nɛnɛ ci kɔn duɔr rɔm kɛ gua̱a̱th bäär. Ci kɔn tɛr rɔm. Kɛ ɣöö ci kɔn tɛr rɔm. La kɔn duɔr pɛr wi̱c. Cäŋ ɛn December 15. Ci nɛy tin pɛr thi̱n cikɛ kuɛ alɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci raan ɛ guic in ɣöö nɛnɛ ci gua̱a̱th ɛ ku thoŋ wä. But tëëkɛ kɛl min lɛn a ti̱i̱t. Watkä diaal ëë a näk. Cäŋ ci gua̱a̱th ɛ wä ca raan bi nyɔk ɛ nin. Nɔmɔ kä rɔɔdɛ. Jakä ɣä kä ɣöö nɛnɛ bä cäŋ mɔ tim ɣöö cä ram ɛmɔ cän bä mec nyɔk ɛ nin. Ɛmɛni ji̱n bä ti̱i̱ kɛ ram mi important rɛy tëëkädu. Kɛ ɣöö ɛn raan kä family diɛn ca dap la raan. Ca dap kɛ bɛ na lätdä. Tëëkɛ luɔt rɛy dhuaariɛn. Kɛ ɣöö inɔnɔ ji̱ ram ɛmɔ tim raandu, tim friendu, mɛɛdu, watdu, gatdu, muɔɔr muɔɔr len. Tiɛmɛ kɛ gin cäŋ ɛmɔ. Cuarɛ cäŋ ɛmɔ jakä cäŋ mi tɔt. Cuarɛ cäŋ ɛmɔ la cäŋ lat kɛ ɣöö banɛ rɔ̱dan lät kä kɛ jɛ. Cäŋ ɛmɔ moc kɔn kɛ unity kɛ ɣöö banɛ tekɛ unity. Yɛn in dee lar kɛ kui̱ cäŋ ɛmɔ. Kɛ Sunday i̱ bi yɔ. Banɛ December 15, banɛ memorial banɛ lat kɛ jɛ. Min la important, ɣöö banɛ candle, banɛ kɛ light, kɛ pa̱a̱ran kɛ nɛɛkɔn. Bi candle bi dɔp, mi dɔp bi duel dɔp. Mi wi̱i̱ dɔp kä church, gua̱a̱ mi cia pal thi̱n, latdɛ jɛ. Bä make sure ni ɣöö nɛnɛ cä ruac kɛ church leaders kɛn diaal. Kɛ ɣöö yɛn Nuer leaders bikɛ ya allow kɛ ɣöö bikɛ lat ɛmɔ. Bi yɛn a lat kɛɛl kɛ kɛ. Bi pastor ɛ riɛt puth mi lɛ raan a lar kɛ kui̱ Kuɔth, la lar kɛ ram mi ci duundɛ jiɛɛk, bɛ lar yɛ. Bi leaders bɛ riɛt in dɛr a yiɛn wecdɛ. Mi tëë mi ci jiɛɛk rɛydɛ, bɛ lar yɛ. Kɛ ɣöö inɔ cäŋ mɔ, cäŋ mi very important. Kɛ Sunday mi ca lat, bɛ make sure cä wä kä live, bä wi̱i̱ diaal bä kɛ contact. Ɛn a wec mi lätdɛ, bɛ make sure cä nööŋ kä live. Cä candle kiɛn cä kɛ nɛn kä cä kɛ nyuɔth ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn. Lɛ nɛy pa̱r ɛmɛ kɛ mëë jiɛɛk ɛ ca lät kä nɛy. Mal Kuɔthdan cu te kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn i̱ bia niɛn kɛ mal in diaal. Kɛ ɛn lanɛ jaŋnɛ cäŋ ɛmɔ kä cäŋ la̱t, cäŋ ɛmɔ kä cäŋ unity kä. Ala cäŋ nhɔk kä kɛ ɣöö banɛ rɔ nhɔk. Nhök te wanɛ lanɛ rɔɔdan kä. Kɛ ɣöö bi dhɔran bɛ gɔaa. Unity Nuäärä nyɛ mi nhiamdiɛn. Ŋa̱cni jɛ ni ɣöö nɛnɛ yɛn gaat Nuäärä ni tekä kumɛ ni ti gööl different political parties. Dee yɛ jiök, dee yɛ nyuɔth cäät kɛɛl ni ɣöö nɛnɛ wec la do̱th ni jɛn cuŋä. Political party mi cɔal IO, IG, SSOA kiɛ any political party la thukɛ kä la däkɛ. But ci wec ɛ däk. Community jɛn la government, a government ciɛ community. Nhiamdiɛn la priority lɛn ɣöö ɛ Nuäär nhiam. Ɣöö cɔl i̱ wut Nuäärä, jɛn bi la nhiam. Bi party min ti kɛ interest kɛ jɛ kiɛ nhɔki ɛn ɣöö bi wä lɛt rɛydɛ kiɛ bi lɛt kɛ wä nyuɔth. Bi kol wä lɛt ikä. Ŋäcni ɣöö ji̱n ŋa. Cɔal i̱ Nuäär. Jɛn mi nhiamdiɛn bi ŋa̱c. Mi cɔal i̱ Nuäär, ci rɔ ŋa̱c i̱ cɔal i̱ Nuäär. Jɛn bi rat i̱diɛn kul wä luäŋ kɛ luäk. Mi kui̱c i̱ ɣöö cɔal i̱ di, kä ci rɔɔdu nhɔk. Thilɛ gua̱a̱r di rat i̱diɛn nhɔk jɛ. Kɛ ɣän mi lo̱k rɔɔdɛ di rat i̱diɛn kul wä nhɔk i̱di. Kä lo̱k ni puɔ̱ny puɔ̱nydä. Di gɔɔy ran ŋa̱c kɛ rɔɔdɛ. Den di rat i̱diɛn kul wä luäk. Nhɔknɛ rɔɔdan. Nhɔknɛ community dan. Ta̱nɛ kɛ cär ti gööl. Kɛ cär kɔn ti gööl tɔ̱nɛ kä la matdan kɛ rɔ. Ɛn ta̱a̱ kɛ ca̱rä kɛ rɔ, ti kɛ ca̱ru ji̱n kɛ rɔ. Ban min nhiamdiɛn ni bum ni jɛn a wec. Kä wec la ya lätdɛ kä mi jiääk kä bi luny thi̱n. Kä thil gua̱a̱th dɔ̱diɛn di lät kä mi jiääk thi̱n la ya lätdɛ kä ji̱ wi̱i̱du. In gaat Nuäärä diaal in cuŋ juɔ̱ɔ̱r a gööl. Carɛ wecdun. In gaat Nuäärä in jiɛn tin wä gaat Nuäärä kɔ̱kiɛn näk rɛy juaacni. Kɛ ca yɛ jakä gua̱n tɛɛr. Carɛ wi̱dun. Kɛ ɣöö mi ci dämuɔɔr näk bi luɔc jɔk. Ci bi luɔc jɔk. Ji̱ Nuäärä ca wä näk kui̱ Salva Kiir ɔ. Ci nɔmbɔ Nuäärä jakä kuey. Kɛ ji̱ Nuäärä jiɛn kui̱ Salva Kiir ɔ. Wi̱i̱ Nuäärä näk dɔɔr. Ci nɔmbɔ Nuäärä jakä kuey. Ci wec Nuäärä ci moc kɛ luuth. Carɛ wi̱dun. Nhɔakɛ rɔ. A dhɔran a te ni nhök thi̱n. Mi cɔal i̱ Nuäär important. Ɣöö bi Junub wä lätdɛ kɛ bi lätdɛ kɛ ɣöö ci dhɔrun kɔn ŋa̱c. Kä ba thiec i̱ ŋa̱n ɛm ba wee wä Nuäärä. Ciötdu kärɔa i̱ cɔal ji̱ nɛ. Cɔal i̱ kɔaŋ, cɔal i̱ cuɔl, cɔal i̱ dak. Cɛ ji̱ qualify kɛ ɣöö bi Junub ni ji̱ ŋa̱c. Junub ni ji̱ ŋa̱c kɛ ca lar wur mɔ wä Nuäärä. Gat mi cɔal i̱ kɔaŋ kɛ wä Nuäärä. Wä ni tiɛt i̱ yɛn kɛɛl ɛmɔ. Ŋa̱cɛ jɛ ɛn ɣöö ca kɔn daak kɛ politic. A luɔ̱cnɛ wi̱i̱dan. Luɔ̱cnɛ dhɔran. Ŋa̱cnɛ ɣöö kɛ kɔn Nuäärä. Mi wä kɔn rɔ ŋa̱cä kɛ kɔn Nuäärä wä kɔn rɔ nhɔk. Dhɔran te mal. Yɛn in dee lar nɔmɔ. Yɛn Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw December 15. Ŋa̱cnɛ jɛ ɛn ɣöö very important. Cäŋ 15 kä pay 12. Cäŋ mi ya Nuäärä näk kɛ jɛ. Ji̱ Nuäärä bɛ te ciɛ tiemɔ. Bɛ te ci pär kɛ jɛ. Ciɛ ji̱ Nuäär. Luɔn ɣöö ŋäcni jɛ ca kɔn lät kä mi jiääk mi ka̱n mëë lät kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ca̱t ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil ram mi ci raan mëë cam kä ci Nuäär raan cam. Cäŋ 15 pay 12, 2013. Canɛ dee gak ca lät kä kɔn. Raan jakä tɔ̱ɔ̱cɛ kɛ man kɛ buɔ̱m. Raan jakä ŋo̱o̱dɛ gatdɛ kɛ ɣöö bɛ näk kɛ bɛ ɣöö bi tëkdɛ kulɛ kɛn. Tit cäŋ ɛmɔ nhɔakɛ rɔɔdun. Mal Kuɔthdan te kɛɛl kɛ yɛ. Ya niɛn kɛ mal. Nɛ thank you.